Autoridade lokál no komunidade husu governu atu konstrui ponte no irrigasaun Watu 2 Baucau. Autoridade lokál no komunidade husi aldeia Watu 2, suku Garivai, postu Baucau Vila, preokupa ho mota Watu 2 ne'ebé la iha ponte, hodi difikulta populasaun atu halo movimentu iha tempu udan. Aleinde ne'e, populasaun sira mós preokupa ho irrigasaun ba natar hektare 200 resin iha Watu 2, tanba irrigasaun la iha. Tanba ne'e, komunidade iha suku ne'e husu governu atu konstrui irrigasaun ho urjente atu fasilita populasaun bele halai natar. Tanba mota ne'ebá ne'e loos difikulta ba ita-nia komunidade, tanba estrada kondisaun, husi Garivai mai to'o ne'ebá, ponte mós la iha. I depois ba ami-nia komunidade ne'e ba ospitál mós dook. I ospitál ne'e sisika. Maibé fulan tolu mak foin sira mai atendimentu dala ida. Maibé agora ne'e sira la tama ona, ativu la tama ona. Sai tinan ida, tinan rua resin hanesan ne'e sira la tama ona atu tratamentu ba ita-nia komunidade. Ida-ne'e maka ami-nia difikulta boot ida, tanba ami husu ba ami-nia governu, oinsá para atu tau matan, kria ponte ida, tanba ponte ida-ne'e ema entre uza komunidade husi suku ualu ba Saba Kelekai to'o Baguia. Sin, sin. Tanba mota ne'e sei bailoron ne'e sei di'ak uitoan, tanba labarik sira, ita-nia oan sira iha mota sorin iha Liasidi mai eskola ne'e, tanba mota boot ne'e sira difikulta ba sira-nia estudu, dala ruma mota mai nafatin la para, semana ida mós sira mai la tuir sira-nia estudu, hodi nune'e mak difikulta ba ita-nia komunidade, tanba produtu ida-ne'e atu lori ba merkadu atu troka 50 sen kuarter, tanba problema ida-ne'e, tanba mota tempu udan, fulan ne'e ne'e, difikulta ba ita-nia komunidade, hodi atu trata sira-nia nesesidade, produtu lori ba merkadu, difikulta boot ba sira-nia. Ida-ne'e ne'e, moru protesaun ne'e ne'e, ida be kona-ba natar ne'e ne'e, ba parte suku rua, suku Welilo Garivai. Nia natar mós iha hotu ne'e. Ami momentu ne'e ne'e hetan difikulta kona-ba be liña irrigasaun nian ne'e prezidente autoridade mai haree rasik. Prezidente autoridade kedas ko'alia dehan atu urjente kedas halo buat ne'e. Liu tiha loron rua, loron tolu, ADN sira mai kedas, to'o fatin, ami autoridade maka akompaña, ba sukat kedas be moru protesaun ne'e, mas no fim to'o agora ne'e ami seidauk hetan rezultadu. Tuir komunidade aldeia Watu 2, bainhira tempu udan, estudante sira labele ultrapasa hodi bá eskola, no komunidade labele hakat ba mota sorin, hodi halo tratamentu iha ospitál no lori produtu ba merkadu, tanba mota tun ho volume boot. Ponte ne'e, mota ne'e, la'ós dehan katak foin maka mota ne'e, desde komesa husi portugés nia ukun, to'o Indonézia nia ukun, to'o ohin loron mota ne'e perigozu. Se enkuantu ita haree be udan tau uitoan-uitoan iha leten, mota ne'e boot nafatin, ami liu la di'ak, eskola balun, eskola mota sorin, às vezes paradu, tanba ho mota. Ho ida-ne'e maka ha'u hato'o ba governu, se bele, durante tinan lima nia laran ne'e tenke halo oinsá maka povu ne'e la'o di'ak, eskola la'o di'ak, entaun halo ponte lalais para bele ami povu ne'e liu. Tuir informasaun husi autoridade lokál kona-ba irrigasaun Watu 2, governu haree no sukat ona, maibé to'o agora seidauk konstrui. Ekipa kobertura, GMN.